ода келҗ ирсн күмнд ханлын байсн буйнч седклтә бәәнәв. Эндр Цаһан сарин 17 шинә. Бидн сарин сәәгинь сәкәд, өдрин сәәгинь ончлад, геш йонтн гелңгин закаһар энд эн өдрт бидн эн арһ-кемҗәһән давулнавидн. Ода юн, ю келх кергтә. Җаңһриг көчүр цагт дуулдн гинә. Яһад гихлә Җаңһр дуулхла, сөксд өршәнә, бурһуд өршәнә. Тегәд эн мана эндрк арһ-кемҗәни хамгин һол учр юмб гиҗ келхлә, хамгин һол мана Хальмг Таңһчин әмтн, мана Хальмг Таңһчин күмс цуг әлд болвчн, ю кевлчн, ода мана, ода көчүр цаг гиҗ тадн цуһар меднәт. Мана дәәчнр чигн, мана дәәч өвкнрин йосар дәәсән дарад, эрүл-менд хәрҗ иртхә гиһәд, оңдан-оңдан бас һазадын орн-нутгт бәәдг мана Хальмг Таңһчас һарсн мана цуг энд өсч боссн хальмгуд чигн биш, оңдан үндстә чигн күмс цуг Алдр Богд Җаңһрин хәәрнд багтха гиһәд, цуг олн деед бурһуд цуг тедниг өршәтхә гиһәд, тегәд эндр бидн эн арһ-кемҗәһән давулнавидн.